Umothuko, uloyiko nokukhwanqiseka ekuhlaleni. Abafundi sebesoyika nokuya esikolweni. Olu lwaphulomthetho lushiye amaxhoba neentsapho zawo benxunguphele. Elinye lamaxhoba, intwazana eneminyaka eli-17, idlwengulwe ngamakhwenkwe amabini ngomhla wokuqala kule nyanga. Xa sesiya esitadini ke ngokudibana nabafana ababini bamrhuqa bamdlwengule endlini kwezaa zindlu phaa xa uhlaphaya kuthi kusenjalo amdlwengula bamyeka asabe kunjalo wahamba bheka esikolweni akatsho ngoku alayishwa le moto uba unengxaki. Kuphinde kwadlwengulwa abanye abafundi ababini kwakule nyanga. Abahlali ngoku bafuna iimpendulo, bafuna urhulumente angenelele. Ludlwengulo labantwana indima esiyabanga sibize le ntlanganiso singabahlali balapha esiXholoseni. Sifuna ke sibonisane uba singawulwa kanjani na lo mkhwa umni kangakanana. Sirhalela uba urhulumente ayiphakamele le ndawo. Okokuqala njengoba isisikolo esixakekileyo kakhulu, abantwana bethu babapha plus minus 1,000. So eyona nto sidala siyikhalela urhulumente into yoba makasenzele ihostel abantwana bafunde behlala ngaphakathi emagcakeni esikolo. Lo mfundi une-17 umkekwa kweso sikolo. Abikelwe amapolisa ngezi zenzo zodlwengulo, kodwa akukabanjwa mntu okwangoku. Kwiindaba ze-SABC, ndimfundiswa Mhlekude, Engqeleni.